M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani mu programu ina ya Tilankhule na Ambuye, pamene tikunka ndi kupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ino ya Lent. Nyengo ya Lent ngati nthawi. Ndipo lero ndifuna ndimalize zakamvetsedwe ka nyengo ya Lent ngati nthawi, ngati gawo loyamba. Kunena kuti tikamakamba za nthawi, Lent, liturgical year, ngati chipulumutso cha lero, timakambanso za chinthu china chimene chili choti nthawi ngati chizindikiro, symbol, komanso nthawi mmene machitika ma rituals a liturgy kukhala chipulumutso cha lero. Izi tingazimvetse bwino poyamba ndi zimene ndamaliza nazo mu programu yapita, pamene pamazonera kuti Lent ya chaka chino ndi unikiriridwe ndi mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu andithandize kusefa zoganiza zanga. Mawu a Mulungu andithandize kusinkhasinkha bwino zinthu zanga. Ndipo mawu a Mulungu andithandize kuti ndilankhule bwino zinthu zimene ndinakulankhula ngati Mkhristu. Choncho moyo wonse wa munthu, moyo wonse wa mpingo udakutiriridwa ndi kamvetsedwe ndi zizindikiro za chaka cha mpingo, liturgical year. Monga mene ophunzira awiri aku Emau atakumana ndi Ambuye Yesu pa njira paja, asakumvetsa za zimene zinali kumuchitikira Mesaya, Ambuye Yesu atayamba kuwafotokozera kuyambira Mose, za Mose wafika zokhudza iye mwini, adawayendetsa ophunzira awiri awa mu njira ya kuzindikira, revelation. Ndipo tikamaphunzitsa liturgical theology kapena theology of the liturgy, zinthu ziwiri zosiyana zimene ndinapa, liturgical theology ndi theology of the liturgy. Tikalowa ku theology of the liturgy, tikamaona passage ngati iyi, Luke chapter 24, Emmaus, timanena kuti moyo wa Mkhristu uli ngati ulendo wozindikira Mulungu. Zimamvetsekanso bwinobwino ndi fundo ziwiri zija za Lent, ulendo wa katukumeni ndi ulendo wa Khristu konzekera kukapanga renew kapena kukabwereza malonjezo a ubatizo. Chifukwa ophunziraja pamene Ambuye Yesu ankalankhula kumafotokozera samazimvetsa, koma atamuzindikira ponyema bread adanena mawu amene akutikhudza tonsefe. Kodi ifeyo mitima yathu idangoti phwi paja amatifotokozera za mawu a Mulungu? Lenti ndinati ndisinkhesinkhe mawu a Mulungu aja, nthawi yoti ndisinkhesinkhe, nthawi yoti ndisinkhesinkhe kodi mawu a Mulungu aja ndimanena kuti athandize kusefa zoganiza, athandize kusinkhasinkha bwino ndi kulankhula bwino. Lenti ngatama kodi mawu a nyengo ya Lenti tingoliso phwi osadzidzimuka kuti kodi Ambuye Yesu akutinji mulentino, kodi mpingo kutinji mulentino, kapena tiyaka ndi moto, to be set ablaze. Ambuye Yesu pena adanena kuti nkadakonda kuti moto utayamba kale kuyaka. Kodi moto umene ndikunena ineyo panopo koma ndi utiwo, moto umene uwotche machimo anga, moto umene uwotche makhalidwe anga oyipa,
Kodi Lenten season ya chaka chino ndingoti phwi, osapanga contemplate, kusinkha-sinkha, kulowa mu mbindikiro wosinkha-sinkha za mawu a Mulungu. So Lent ngati nthawi ya lero yothandiza kuti sangoti phwi, nthawi yoti timvetsere, timvetsetse zimene Ambuye Yesu Khristu akunena, zimene Ambuye Yesu akutiunikira, zimene Ambuye Yesu atiphunzitse this Lenten season. Monga ndinapeka chisa choona kuti mawu aja akabwera ting'ambe mitima yathu osati zovala zathu. Kodi ndingoti phwi? Chifukwa ngati ndingoti phwi, it means kuti nding'amba zovala zanga osati mtima wanga. Zindithandiza chani? Zindilowetsa kuti? Ndipo zindipatsa danga la mtundu wanji to know God better in this Lenten season. Christian life in its totality, the life of the church, as well as that of the individual faithful, are all encompassed within the year of the Lord's grace. Grace. Nthawi ya zaulere. Moyo wanga, moyo wa mpingo, umakutiridwa mu nthawi ngati ino, nthawi ya zaulere. Nthawi, time of grace. Nthawi ya zaulere. Ndikamakhala mu nyengo ya Lent, I have to reflect, I have to think, I have to meditate with the word. Ndikamakhala nyengo ya Lent, mawu a Mulungu anditsogolere, mawu a Mulungu anditsogoze, mawu a Mulungu akhale oyambirira pazo zimene tikuchita, chifukwa ino ndi nthawi ya zaulere. Lent as a time of grace. Lent ngati nthawi ya zaulere. Unless pokhapokha ndikaona nthawi ya Lent ngati nthawi ya zaulere, sindingakolole chilichonse mu nyengo ya Lent. Ndidzalowamo mu Lent, ndidzatulukamo mu Lent osanyowa. Bololo uja olowa m'madzi osanyowa, olowa m'matope osada. Koma ngandifuna kuna kuti ndilowe mnyengo ya Lent ndipo madzi anditsuke mnyengo ya Lent, kukumbukira madzi akutsukidwa ndi aubatizo, kutsukidwa. Ngandifuna kuti zimene zichitike ndina kuzindikira kuti nthawi ya Lent is a time of grace. Nthawi, nyengo ya Lent ndi nthawi ya zaulere. Zaulere zake ziti? Zaulere za Mulungu. Kodi mukakhala ineyo kufikira lero talowapo masiku angapo mu Lent munomo, tikusinkhasinkha limodzi inu ndi ine, kodi mwayiona ineyo Lent ngati nthawi ya zaulere, time of grace? Ena atu nthawi ya Lent nthawi yozunzika, koma mpingoso tidzitsalaso, koma mpingo uwu tidzipangaso give it with arms to the poor. Inu Lent ingotha iyi. You want to live a routine life. You want to live a routine life. Lent ndi nthawi ya zaulere, is a time of grace. Nyengo ndi nthawi yokolola zaulere za Mulungu. Chifukwa chaka chonse cha mpingo, moyo wa Mkhristu aliyense udakutiliridwa, umakutiliridwa ndi nthawi imeneyi ngati nthawi ya zaulere, time of grace. Kodi inu muzindika kuti Lent nthawi ya zaulere? Zaulere zimene zimandizipeza bwanji? Potsata zinthu zosiyanasiyana zimene Lent imandilamula. Mwachitsanzo kupemphera kwambiri, a time of intense prayer. Ena timana kuti anthu upemphera, koma paja Ambuye Yesu mu Mateyu adanena kuti zimene dzanja lako lamanja likuchita, lamanja ndili, lakumanzere lisadziwe.
tikupanga hide, tikubisala. Ane ndi masala kwa pajambo Yesu adanena kuti tisamadzionetsere. Ndiye tusite kusala mkomo. Munamiza ndani? Dzutsani conscious yanu, nthumanzi yanu. Lent ndi nthawi ya zaulere. Tikolole zaulere ifa moyo wathu onse. Udakutiliridwa, enveloped ndi zaulere za Mulungu. My personal encounter with Jesus Christ mu Lent. Ulendo wanga ndambu Yesu mu nyengo ya Lent. Ulendo wanga wodziwa Mulungu mu nyengo ya Lent. Ulendo wanga wozindikira kuti Mulungu wandipatsa danga, wandipatsa mpata, wandipatsa mwawi, wandipatsa nthawi yoti ndisinkhe za ubale wanga ndi Iyeyo. Nyengo ya Lent ngati nthawi. Kodi nthawi ya Lent ino abale yanga mukuyigwiritsa ntchito bwanji kufikira lero? Kodi Lent ikhala nthawi yoti ndisinkhe kwathunthu, moona mtima, mofunitsitsa kuti ndisanduke wake wa Ambuye Yesu? Tipemphere. Ambuye, tizindikiritseni kuti tidakutiliridwa ndi zaulere zanu zambiri, zimene nthawi zambiri sitiziona chifukwa cha machimo athu. Tithandizeni kuti nyengo ya Lent tidzidzimuke, tilape machimowo, kuti potero zaulere zanu zimene zili zokwanira kwa ife zitithandize kufika pafupi ndithu ndi mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.